Qeqertarsuup Tunuani umiatsiaararsortut amerlavallaalersimasut KNAPK-p siulittaasua naliliivoq. Pisassanik suli annertunerusunik piumasaqattaarnerinnaq taanna ajoraluartumik illersorneqarsinnaajunnaarpoq maannakkut. Allanik aamma nutaarsiassaateqarpugut, isiginnaarluarisi. Sinerissap qanittuani 6 meterit inorlugit umiatsiaararsortunut qaleralinnut pisassiissutit aqutsiveqarfiit ilaanni nungulerput. Aqutsiveqarfik Upernavimmi umiatsiaararsortut 413-it 2126 tonsinik ukiup sinneranut suli pisassaqarput. Uummannap aqutsiveqarfiani aalisartut 297-it 1359 tonsinik pisassaqartut. Qeqertarsuup Tunuani aalisartut 359-it ukiup sinneranut taamaallaat 592 tonsinik pisassaqarlutik. Qeqertarsuullu Tunuani qaleralittassat nungulluinnalernerini sinerissap qanittuani aalisartut piniartullu kattuffiata SQAPK-p piumasaraa pisassiissutaareersut qaavatigut 400 tonsinik pisasseeqqittoqartariaqartoq. Taamaattorlu KNAPK-p siulittaasuata maanna ersarissumik oqaatigaa Qeqertarsuup Tunuani umiatsiaararsortut amerlavallaalersimasut. Qeqertarsuup Tunuani umiatsiaararsorlutik aalisartut 359-iusut ilaat akiligassaminnut malinnaajunnaaqqipput. Tassami issutigut tamatigut kinguneqarpoq. Umiatsiartaarnikuuvugut arlalissuullu tamaani Ilulissaniinnaq akilersukkatsinnik assorujuk. Tassa taakku uninngatippaat taakku massakkut uninngapput. Taamaattumillu Qeqertarsuup Tunuani qaleralittassiissutit 4299 tonsiusut amerlineqarnissaat SQAPK-miit piumasarineqalerpoq. 300 tonsi, 400 tonsillu iluanni Qeqertarsuup Tunuani 6 meter inorlugu angissusilinnik pisassat ilaneqarnissaat taanna kissaatigivarput. Ukiulli tamaasa Qeqertarsuup Tunuani qaleralinnut pisasseeqqittuarneq illersorneqarsinnaajunnaartoq KNAPK-miit erseqqissaatigineqarpoq. Pisassanik suli annertunerusunik piumasaqattaarnerinnaq taanna ajoraluartumik illersorneqarsinnaajunnaarpoq maannakkut aamma amerlasuut nassuerutigereerpaat taamaattoq. Ilanngullugulu erseqqissaatigineqarpoq Qeqertarsuup Tunuani qaleralinniat pisassiissutaasartunut naleqqiullugit amerlavallaalersimaneri. Taanna miserratigineqarsinnaanngilaq, umiatsiaararsorluni licensit amerlavallaarujussualerput Qeqertarsuup Tunuani. Qeqertarsuulli Tunuarmiut allatut isumaqarput. Iluamik tunngavilersuilluni kisitsisinut naammattunut kisitsisitaliisoqartariaqarpoq. Uani killormut sammisumik ingerlasinnaanngilagut, inuit pisassat ikiliartortillugit inuillu aalisarusuttut piiarniarlugit taanna inuiaqatigiinni siumut ingerlanissamut toqqammaviliisuunngilaq. Ja, aalisarnermut naalakkersuisoq Nikolaj Jeremiassen tamassa. Oi. Qeqertarsuup Tunuani immikkut pisassiisoqarnissaa periarfissaqarpa? Massakkut misissuineq tunngavigalugu periarfissamik nassaanngilanga. Unami soorlu avannaani peqarpoq, arlaatigut nuussisoqarnissaa taanna periarfissaanerluni aamma. Massakkut taassuma tungaatigut aamma misissuigaluarama periarfissaqanngitsoq takusinnaavara. Taavami ukua soorlu ila qaleralinniartartugut amerlavallaarput, pisassiissutit ikippallaarput imaluunniit ingerlaannaq nungunneqartarput. Taava qanoq iliortoqartariaqarpa? Tassa siunissaq ungasinnerusoq eqqarsaatigalugu kattuffiit peqatigalugit ilusilisariaqarpugut, soorlu uumasorsiut massakkut saqqummiuppaat pisassiissutit 6500 tonsinut appartinneqassasut. Appartinnagit amerlassutit taamatut inissisimaannassappata aaqqissuussariaqarpugut kattuffiit peqatigalugit. Ukuami qaleralinniartartugut amerlavallaarujussuarput, arlaatigut ikilisarneqartariaqassappat? Massakkuugallartoq naalakkersuisooqatigiit taamatut siunertaqanngillat. Taamaammat qallorneqarsinnaasut aamma allat, aalisarfiusinnaasullu allat piffissaagallartillugu taakkua atorluarneqartariaqarput. Taava aalisartut qaleralinniartartut ukua amerlasoorujussuupput taavalu pisassiissutit ingerlaannaq nungunneqartarlutik. Ukua qaleralinniartut akiligassaminnut immaqa angummassinnaajunnaarput, arlaatigut naalakkersuinikkut aaqqiisoqarsinnaava? Soorlu massakkut taakkua ukiup sinneranut sinneruttut soorunami taakkua aalisarneqartussaapput. Kisiannili qiviarutsigu ukiup ingerlasimanerani qalerallit akigissaarneratigut massakkut killiffik killiffigalugu 22,1 millionit qaqinneqarsimapput. Taakku aalisakkat naligiit eqqarsaatigalugit koruuninngorlugit. Taamaammat taamatut ingerlaannartoqassappat oqareernittut kattuffiit peqatigalugit taakkua ilusilersorneqarnissaat saneqqunneqarsinnaanngilaq. Taava imaappoq imatut annerusumik iliuuseqarfigineqarsinnaanngillat. Massakkut aallartut taamatut isikkoqarpoq. Ja. Aalisarnermut naalakkersuisoq qujanaq periarfissaqarfigisinnaagakkit. Qujan. Royal Arctic Linep ingerlatsinini siornamut naleqqiullugu akikinnerulersissimavaa. Ingerlatsinikkut 38 million koruuninik sipaaruteqartoq ingerlatseqatigiiffiup 2016-imi ukiup affaanut siullermut naatsorsuutaani atuarneqarsinnaavoq. Uuliamut akikitinneqartut appasinneruneri ilaatigut pissutigalugit suliffeqarfissup aningaasartuutaa ikinnerulerput. Tamatumunngalu peqatigitillugu assartuussineq sullitanut akikinnerulersimalluni. Aamma suliffeqarfissuup suliffeqarfiutiminik pingasunik tunisaqarsimanera aamma pisortaqatigiinni allaffissornermilu allannguinerit pissutigalugit Royal Arctic Line aningaasartuutikillisimavoq. Som nemt drukner, fordi det bliver diskussioner om visioner, om ting, der kan ske i fremtiden. Massakkut nunatta aningaasaqarnera sammissavarput. Nunatta aningaasaqarnera siuariartorpoq. Aningaasaqarnerpummi ukioq manna 4-5 procentimik qaffannissaa naatsorsuutigineqarpoq. Siorna 1 procentingajammik qaffariarnikuusoq. Men det er jo stadigvæk vigtigt at tænke på, at det er erhvervspolitik, man giver nogle tilskud. Nunatta aningaasaqarnera ullumikkut ualilluinnaraa aningaasaqarnermut siunnersuisoqatigiit siulittaasuanniit saqqummiunneqarpoq. Aningaasaqarnittalu siuariarneranut aalisarneq pissutaanerpaasoq tassa raajanut akikitinneqartut qaffassimammata. Kiisalu sanaartornermi aningaasaliinerit Kalaallit Nunaata aningaasaqarneranut aamma siuariartitsipput. Siuariartornerli isumaqanngilaq nunatta aningaasaqarnera pitsaalluinnartumut aallartoq. Inuussutissarsiutit takornariaqarneq aatsitassarsiornerlu suli aningaasaqarniarnermut unamminartut ilagigaat saqqummiunneqarpoq. Aningaasaqarnermut siunnersuisoqatigiit siulittaasuata oqaatigaa nunatsinni aningaasaqarneq siuaraluartoq aaqqissugaannikkut ajornartorsiutit suli aaqqinneqarsimanngitsut. Ja, men der er store udfordringer. Man kan sige, at Aningaasaqarniarneq ingerlalluaraluartoq suli unammilligallarpassuaqarpoq. Aalisarnermi kisimi sanaartornerlu aningaasaqarniarnitsinnik navalissisuupput. Taamaammat aningaasanik isertiviusinnaasut amerlanerit pisariaqarput. Taamaasiortoqarsinnaagunimi siunissami aningaasaqarniarnitsinnut qulakkeerinnissinnaammat. Tamatumunngalu suliassaq annertoqaaq unammillernissaqalunilu. Sualummik siunissami inuuniarnikkut atugarissaarnissaq eqqarsaatigalugu. Tassa aatsitassarsiorneq takornarialerinerlu siunissami aningaasanik isertitsivissattut piukkunnartuusut oqaatigiinnarsinnaavara. Massakkullu allarluinnarmut saassaagut. Naak massakkumiit ajornerunngitsumik ukiortaaq aallarnerfigalugu Kujataani qulimiguulimmik angallassisarnissaq angallannermut naalakkersuisup Knud Kristiansenip ippassaq Kujataamiunut neriorsuutigigaluaraa neriorsuutit piviusunngorsinnaassanersut Kujataamiuniit upperineqanngittuarsinnarpoq. Qaqortormiorpassuit, ilinniartut, suliffeqarfinnit assigiinngitsuneersut innuttaasullu massakkumiit ajornerunngitsumik silaannakkut angallanneqartuarsinnaanissartik anguniarlugu ippassaq akerliussutsimik takutitsipput. Sillimaniarneq eqqarsaatigissagaanni. Innarluutillit angerlarsimaffiani Ivaaqami najugallit sulisuilu akerliussutsimik takutitseqataanerat maluginiagassat ilagaat. Tassa tamaanga amerlasoortai sinerissami ineqartuugami angallanniarneq imatut isikkoqalissappat kipilertunartorujussuussissaasagama. Annertuumik innarluuteqartut Ivaaqami najugaqartut 15-iusut amerlanersaat sinerissameersuugamik sulisunik ilaqarlutik illoqarfigisaanut aamma angallanneqartarput. Ineqartullu angajoqqaallu tamarmik ukiumut marloriarlutik piginnaatitaat tiffigivaat illuatungaani angerlarsinnaanermini illoqarfimminni illuatungaatigut aamma angajoqqaat tikissinnaallutik. Ivaararmiut massakkut angalaniaraangamik amerlanertigut qulimiguulimmik angallanneqartarput. Narsarsuarmuinnarluunniit taakani ajornakusoorpoq, kaasuartakkat ikisinnaanngillat taakani. Disko Line A/S ukiortaaq aallarnerfigalugu Kujataani angallassisunngorpat qulimiguulik imaattoq Bell 212-imik taaneqartartoq ataasiinnaq qulaaluanik ilaasoqarsinnaasoq Air Greenlandimiit attartorneqartussaavoq. Tamatuma saniatigut pisariaqaraangat qulimiguulik mikineq imaattoq AS 350-imik taaguuteqartinneqartoq tallimanik ilaasoqarsinnaasoq aamma Disko Line A/S-imiit attartorneqassaaq. Ukioq kaajallallugu Kujataani qulimiguulimmik angallassisarnissaq Disko Line A/S-ip aamma neriorsuutigaa. Ernumassutigineqartut pillugit Disko Line A/S-imiit akissuteqartitsinissarput kissaatigisimagaluarparput. Tusagassiuutinullu nalunaarut kisiat innersuunneqarpoq apersorneqarnissaq kissaatigineqarnani. Disko Line A/S-imiit Saga 37 imaattut marluk tamarmik 12-inik ilaasoqarsinnaasut Blue Ice Explorerimiit ukioq naallugu aamma attartorneqartussaapput. Kiisalu Aviaq Ittuk 36-nik ilaasoqarsinnaasoq Disko Line A/S-imiit aamma Kujataanukartinneqartussaavoq. Qulimiguulimmillu ilaasariaqartartut ullumikkutut periarfissaqartuarnissartik pissangallutik utaqqisariaqassavaat. Ullormut arlaleriarsinnaaneq taakku illoqarfigisatsinnut tassa ima misilittakkat aallaavigalugit qamutai apuunneqarnissaat tamarmik tulliuttumi taava ilaariataarsinnaaneq kissaatiginarpoq. Ukiortaamiit Kujataani qulimiguulinnik kiisalu imaatigut angallannissamut pilersaarut qanorlu akeqassanersut oktobarip pingajuanni saqqummiunneqarnissaat Disko Line A/S-ip pilersaarutigaa. Maanna angutit saassavagut. Angutit atugarisaat pitsanngorsaavigineqarusupput. Ilaatigut nukiit piginnaasallu pioreersut atorlugit saaffiginniffissanik ikorfartoqatigiiffiusinnaasunik sumiiffinni assigiinngitsuni pilersitsisoqarneratigut. Taamaammallu angutit illoqarfinni assigiinngitsuneersut ulluni pingasuni Kangerlussuarmi isummersoqatigiipput. Isumasioqatigiinnermi siunertat pingaarnerit ilagaat angutit nunatsinni atugassarititaasa pitsanngorsarnissaat. Isumasioqatigiinnermi illoqarfinniit arfineq-marluusuniit, tassa Nanortalimmiit, Qaqortumiit, Narsamiit, Nuummiit, Maniitsumiit, Aasianniit Upernavimmiillu peqataasoqarpoq. Angutillu katillugit 16-it isumasioqatigiipput. Nunatsinnilu illoqarfinni tamani angutit ikorfartoqatigiiffeqalernissaat anguniarneqarpoq. Maanna Nuummi angutit kisimik ikorfartoqatigiillutik naapittarput, tamannalu pisarpoq marlunngornerit tamaasa. Angutit ullutsinni pisariaqartitsipput. Una qitiunerpaavoq angutit taamatut naapittarneranni angutit atugaat inuunermi oqimaatsut annissuiffissaaleqineq inuiaqatigiinni angutit akornanni. John Peter anguterpassuit allat assigalugit angutit suliffigikkajugaaanni sulisarpoq. Aammali Nuummi angutit oqaloqatigiiffigisartagaanni peqataasarpoq. Misigisimagama tusarnaarsinnaaneq taavalu aamma isummersoqataasinnaaneq taanna nukissaqarfigalugu misigigama taava orniguttalerpunga. Inuunermimi aqqusaakkat assigiinngigaartut oqaluttuarisarnissaat pisariaqartinneqarpoq. Perorsaanermi, inooqatigiinnermi, suliffissaaleqineq, inissaaleqineq, angutit immaqa imminut ikorfartunngerpallaarnertik peqqutigalugu taamaasillutik aamma tarnimikkut sanngitsisinnaasarput. Inuiaqatigiinnili allatigut aamma angutit kingussaajartornerat mummisinneqartariaqalerpoq. Tassani eqqarsaatigaara soorlu ilinniartitaaneq. Aammalu inoriaatsimut tunngasut. Misigissutsit eqqartussallugit angutinit ilungersunarnerusinnaagaluartoq. Taamaattoq illoqarfinni tamani angutit ornittagaqarnissaat pisariaqarluinnarpoq. Paasinarpoq soorunalimi inuiaqatigiinni ingerlanitsinni kulturikkut, suliffeqarnikkut, inoriaatsikkut, allallu pissutsit eqqarsaatigalugit pisariaqartoq. Anda Poulsen, Nuummi angutit oqaloqatigiittarfianni ingerlatsisuuvutit maannakkullu Kangerlussuarmiillutit. Angutit isumasioqatigiinnera naammasseqqammerpoq. Isumasioqatigiinnermi suut anguniarpisigit? Sinerissami angutit isumasioqatigiiffiinik imaluunniit oqalliffiinik pilersitsiortuinissaq tassa taanna siunertaavoq maani Kangerlussuarmi angutit sineriammeersut naapisimaarneranni. Tassa angutit saaffigisinnaasaannik ornigullutik anguteqatitik tikillugit oqaloqatigiinniffigisinnaasaanik pilersitsinissaq siunertaavoq. Taava inerniliussarsi suna pingaarnerpaava? Inerniliussami pingaarnersaavoq tassa siunnerfipput angugatsigu tassalu angutit peqataatitaqartut illoqarfiit angutitaat taakkua pilersitsimmata angutit oqaloqatigiiffiinik taanna malugalugu ikorfartoqatigiit atornagu oqaloqatigiiffiinik pilersitsisoqarmat ikorfartoqatigiinneq taanna oqaaseq ikorfartoqatigiit killiliisuummat aamma matutitsisuummat kisianni oqaloqatigiiffiit ammaasuullutik. Anguarput angutit pilersitsissasut sinerissami oqaloqatigiiffinnik. Ja, taava alloriarneqartarami. Alloriarnerup tullia suussava? Tassa alloriarneq tassa tulliuppoq angutit illoqarfigisaminnut angerlarunik timitaliissapput, pilersitsissapput, maani siunnerfilersorput, pilersaarusiorput, pilersaarusiartillu naammassillugu angerlaatissavaat illoqarfimminilu oqaloqatigiiffinnik pilersitsillutik piareersaatit najoqqutaralugit. Nunatsinni anguterparparpassuupput. Una pilersaarutersi qanoq neriunaateqartigiva? Neriunaateqartorujussuuvoq aamma angutit tusarneqarnissaminnik atukkaminnit angutit saqqumilaarnissaat inuiaqatigiinnit tamanit aamma pisariaqartinneqarpoq qanoruna atugaqartugut, suniguna pisariaqartitsisugut, qanorluuna ingerlariaqqikkusuttugut, taamaammat pisariaqartinneqartorujorujussuuvoq. Ja, Anda Poulsen Kangerlussuarmiit qujanaq periarfissaqarfigisinnaagatsigut. Uangalu qujavunga. Ruslandip kangiani Chukotkami nanoq arnaviaq arfineq-marlunnik qaammatilik sanngiillisimaqisoq aggustip naalernerani kisimiittoq nassaarineqarpoq. Piaqqap arni annaasimavaa. Unioqqutitsillunilu nannunniamit toqunneqarsimanissaa ilimagineqarpoq. Piaraq Ruslandimi illersornissamut ministereqarfik ikiorsiullugu Moskvami uumasuusivissuarmut inissinneqarpoq. Sungiussipallassimavorlu. Да, она достаточно хорошо подходит к людям, очень дружелюбна. Inussiortarpoq inussiarnersorujussuulluni ingammik kaatsilluni. Nanoq uumasunik paarsisunik nikamik atserneqartoq kinguaassiortinniarneqarumaartoq uumasuusivimmi uumasut nakorsaanerata ilisimatitsissutigaa. Несколько лет она проведёт, наверное, всё-таки. Ukiualunni uumasuusivimmi maaniinnissaa ilimanarpoq. Taava nannut pillugit immikkut ilisimasallit nanoq kinguaassiorsinnaaniassammat nannumik angutiviamik nassaarniussutissavaa. Nanuaraq Mika inequnavippoq. Tamakkuuppullu unnummut nutaarsiassaatigut, eqqaamallugu Senior WOWOW inuusuttuaqqanut aallakaatitassiaq nalunaaqutaq 9.30 aallakaatinneqassammat. Unnussiorluarisi.